ce récital, plus exactement, c'est un récital qui veut rendre hommage, comme l'a si bien dit Marielle, aux poètes du temps présent, donc bien vivant. Il y a Pierre Esperbet dans la salle, et puis il y a entre autres Jean-François Blavin, et puis Marielle, bien entendu, et puis quelques autres. Et par le biais des chansons poétiques, c'est-à-dire que j'ai mis tous ces textes en musique, et bien c'est un moyen de mieux connaître leur poésie. Alors le premier auteur dont je vais vous chanter quelques textes, c'est Pierre Esperbet. Pierre Esperbet, qui est poète, auteur dramatique, homme de radio, puisqu'il anime chaque semaine une émission sur Radio Aligre, consacrée justement à la chanson. Et j'ai mis une quinzaine de textes de Pierre en musique. Alors le choix a été difficile, et vous verrez qu'à travers ces 5 chansons que je vais vous chanter, eh bien, on a à peu près un panel de l'inspiration de Pierre. Donc pour commencer, ça tombe bien, j'ai choisi guitare. Vieille cour de Murcie, avez-vous entendu couler la perle d'eau qui grossit sous les doigts d'une guitare absente? C'est de nacre l'accent d'une ancienne complainte qui revint des Espagnes, de château en château. Le temps sèche la terre sans qu'une éphéméride marque combien de fois il caressa le sol, et la guitare pose sur une clé de sol le jusant de l'amour à travers les mirages. Lyre de nos pensées en gouttes de pénombre sous le ciel d'un balcon, aux sanglots des exils, ses pleurs passent l'oubli sur le vent des secondes. Ces paroles d'espoir hantent le toit des nuits. Vieille cour de Murcie, que le passé recherche lorsque la mélodie pénètre sous la peau, avec les nostalgies scintillées se déversent dans les lointains jardins les rayons des jets d'eau. Et la dernière note est offerte au regret d'un tremblement de l'air en nos regards de larmes, qui donne à la guitare à jamais son charme et son secret. Poursuivre une chanson qui va nous rappeler Montmartre, Snack Blanche. C'est tout près d'ici que Lautrec cinglait de son crayon de prince le tapis cloqué de ses songes, pendant que la Goulue sautait et Valentin se désossait, et tous entonnaient le cancan, et Jeanne Avril dans sa façon dansait en toute distinction, au nez d'une assistance hilar, montrant que le vulgaire au fond était l'antichambre de l'art. C'est donc en ce lieu que Toulouse a retrouvé dans ses grands soirs, au furtif l'envers de ses rêves, quand dans le moulin de Zidler, le nouveau bal en place blanche prenait une allure de goguette, avec des grilles sans queue ni tête, et tout était fait de tumulte en ce moulin de nos amours, où l'on vivait au gré des lèvres en masque blanc, rimes au jour. Désormais dans le snack à blanche on pourrait traîner des regrets, snack d'un siècle sans dé, sans chant ni père vénérable, mais dans l'instinct de la Goulue, j'ai vécu soudain la venue de cet élan qui l'emportait, et me porte au gré de mes jours à quémander quelques secours aux autres fois en leurs exclués, aux pauvres chansons des rues. Aux poésies de ses aïeux, aux poésies de nos faubourgs, non, cela n'est ni sot ni bête de
chanter Brassens et Lautrec et d'unir les snobs aux gueux, de chanter Brassens et Lautrec et d'unir les snobs aux gueux. La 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 la. Toujours en compagnie de Pierre Esperbet, voici un poème qui est en fait un hommage au grand poète espagnol Federico García Lorca. Il était un poète, j'étais un écolier. Il était un poète, j'étais un écolier. Le cœur de Guernica venait d'être frappé. Les jaunes versaient les horreurs d'une guerre. On se battait à Guadalajara près de Teruel de Lérida. Et les cartes d'Espagne étalées sur la table m'attiraient beaucoup plus que mon triste cartable. Il était un poète, j'étais un écolier. Il était un poète, j'étais un écolier. Je me souviens encore, parmi les fêtes atroces, de détails inhumains, quelques soldats républicains, victimes d'un verdict féroce, marchant 3 par 3 à la mort. Certains comptaient les têtes noires des vivants qui les précédaient. 15 sentences exécutoires, 10, 4, et leur tour viendrait. Devant 5 franquistes barbus, Lorca près d'un camarade, debout les grands yeux perdus, chante la dernière balade. Ils ont tiré visant la flamme. La rime expire au bord de l'âme. Lorsque j'étais écolier, on assassinait un poète. Un thème d'actualité portable sur rue. Toujours de Pierre Esperbet. Il cherchait son chemin, une rue dans ce quartier vers laquelle il se rendait. Il voulait se renseigner, demander la direction, une simple indication. Mais qui de tous les passants pouvait le mettre au courant? Celui-là, non, celui-ci, le grand, la dame, le petit. Celle-ci ou celle-là, s'il vous plaît, est-ce par là? Aucun n'était abordable, tous écoutaient leur portable. Ce portable si génial qui permet tant de paroles, aussi combien il isole chacun d'une société, goût d'égocentricité d'un futur ordre mondial. Ce portable est si génial. Ils avançaient sur la place, le portable en point de face, joutant du bouche en avant, et tous ils téléphonaient. À qui mieux aux aguets, étrangers dans l'avenue des usages et de la rue, et tous autant sur la place par la voix de leur portable, parlaient à l'un comme à l'autre, on peut dire les uns aux autres, car en fait sans s'en douter, ils conversaient sans savoir qu'ils se trouvaient à côté. Ils pouvaient se réunir là,
Sur le même trottoir, seul portable plein la rue les faisait se rencontrer. Portable, oui, mais ici seront-ils un jour amis? Ah, ce téléphone génial qui parle de Romatopio n'efface pas la solitude au cœur de la multitude, chimère dans l'incognito. Portez portable, mais s'il vous plaît, ne dédaignez pour autant la présence des passants. La rue n'est-elle la richesse de combien d'êtres vivants? Allô, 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 éteignez vos portables.